ס'האלט מען דף קנ עמוד א', וכל היכא דתנא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום לזכות זיין זיידע לרפואה רבי מאיר יצחק בן חיה חוה, נאך די מעלה מיין מחותן זון הבחור משה משה בן רבי אהרן לאו לחיים לחיים רבי אהרן שמואל עליו השלום. so רבי יוסף האט צוגעלייגט, רבי יוסף האט צוגעלייגט אז לשון המשנה שייר קרקע כלשהי, מיינט דווקא א כלשהי, ס'פעלט נישט אויס ס'זאל זיין כדי פרנסתו די גאנצע משפחה זאל קענען לעבן, ס'איז גענוג אביסל. זאגט אביי, איך וועל דיך ווייזן אז די לשון כלשהי אסאך מאל מיינט נישט די simple פשט וואס דו פארשטייסט אז ס'מיינט כלשהי. פרעגט די גמרא, וכל היכא דתנא כלשהי לית ליה שיעורא, ווען ס'שטייט כלשהי מיינט ממש א פינטל, א dot, ס'דארף נישט זיין קיין שיעור. והתנן, אונז האבן געלערנט לגבי די משנה פון ראשית הגז, אונז ווייסט מען די ערשטע שיעור וואס מען שערט אפ פון די בהמה איז דא א שיעור, שוין זען וואס די שיעור, די first שיעור אויף די בהמה איז דא א שיעור וואס דארף זיין כדי ס'זאל זיין מחיוב אין ראשית הגז, וויפיל איז די שיעור? ר' דוסי בן הורקנוס אומר, חמש רחלות גוזזות מנה מנה ופרס, פינף בהמות וואס each פון זיי שערט מען אפ גענוג פאר א מנה און א פרס, so וויפיל איז א, א פרס איז like א portion right? א set measurement, א א חצי א פרס מיינט א האלב, so ס'זאל זיין איין און א האלב, וויפיל איז איין און א האלב? זאגן די ראשונים ס'מיינט א ליטער, א מנה איז 100 דינר, קומט אויס די weight פון די וואל פון פינף רחלות צוזאמען דארפן זיין one point five times seven times five וועט זיין seven fifty, היינטיגע measurements וואלט עס געווען three point two kilograms. די רשב"ם זאגט אז די שיעור ראשית הגז איז א ליטער, אזוי אונז האבן יעצט דערמאנט א ליטער וחצי, די שיעור מנה מנה ופרס מיינט איין און א האלב ליטער פאר יעדע בהמה. רב דויטש פון די תורה Living Torah Museum, ער האט געפלעגט ווייזן זיינע מציאות וואס ער האט געטראפן, זיינע אינטערעסאנטע זאכן פלעגט ער ברענגען צו רב אלישיב, און for some reason רב אלישיב was very amazed, ער האט ליב געהאט זייער זייער צו טשאטשקענען מיט די זאכן. איינמאל האט אים רב אלישיב געבעטן אז ער זאל מברר זיין וואס איז די ריכטיגע שיעור פון א ליטער. ס'איז דא מחלוקת ראשונים צווישן די רש"י און די רמב"ם וואס איז די שיעור, און ממילא בעט ער אים טאמער ער קען somehow get his hands on מיט proof וואס איז די ריכטיגע שיעור וואלט ער הנאה געהאט. ס'איז אפאר יאר פאר ער איז אוועק האט ער געהאט א major heart surgery, כ'דענק רבי זלמן זילבער פון דא האט געברענגט עפעס א דאקטער פון פון ניו יארק וואס איז אהין געפלויגן perform די surgery, און רב דויטש האט מ'האט אנגערופן רב דויטש אז די שיף איז ס'איז געווען עפעס מ'האט געטראפן עפעס א shipwreck פון כ'ווייס נישט ווי לאנג צוריק פון אסאך יארן צוריק, קום זעה אפשר וועסטו טרעפן עפעס א מציאה וואס וועט דיר זיין אינטערסאנט. איז ער געגאנגען און געטראפן דארטן עפעס א כלי וואס איז געשטאנען ליטרא אז ס'איז דאס איז די שיעור פון א ליטער. רופט אן צו רב אלישיב, ער דעמאלטס נאך געווען under anesthesia גלייך נאך די surgery, און ער זאגט אים אז כ'האב געטראפן, זאגט פאר די גבאים זאגטס אים ווען ער וועקט זיך אויף אז כ'האב געטראפן די ליטער. ער האט זיך אויפגעוועקט איז ער געווארן מורא'דיג excited, ער בעט דיך קום אהער וואס שנעלער. It sounds so simple but מ'דארף האבן special special insurance אויף דעם, נישט נאר מ'דארף האבן special insurance, מ'דארף האבן proof און certification, ווייל אז נישט האט די wonderful Israeli government וואלט געלייגט זייער הענט אויף any זאך וואס האט שייכות צו Judaic antiques, they got their hands on, ס'געווען א major process but he got it done. ער איז אנגעקומען צו רב אלישיב, ער האט עס אנגעכאפט, ער האט עס באטראכט, ער האט אויסגערופן מיט א שמחה, רש"י איז געווען גערעכט. ס'איז א סוגיא פון א איד א 96, כ'ווייס נישט ווי אלט ער איז געווען, צו 96, 97, massive heart surgery, דאס איז אים געלעגן אויפן קאפ, דאס האט אים פרייליך געמאכט, דאס האט אים ארויף, ווען קלאר געווארן אין א סוגיא וואס איז די ריכטיגע, וואס די ריכטיגע amount איז. על כל פנים, so איין די חכמים האלטן די amount איז פינף שעפעלעך וואס each פון זיי האט א מנה ופרס, ואמרינן מ'האט געזאגט וכמה כל, חכמים האבן די חכמים, I'm sorry, ר' דוסא בן הורקנוס זאגט פינף וואס each פון זיי איז one and half which is א total of seven fifty, והחכמים האבן די חכמים זאגן חמש רחלות גוזזות וואס מ'זאל אפשערן טאקע פינף, כל שהן, ס'זאל זיין א minimal שיעור. Okay, so אויב based אויף די וויאזוי אונז פארשטייען מיר פשוט וואלט געמיינט אפילו א הארעלע וואלט געווען גענוג. אבער ואמרינן איז דארט מסביר די שיעור פון די חכמים וכמה כל שהן וואס איז די מינימום שיעור פון די חכמים, אמר רב מנה ופרס פון אלע פינף צוזאמען, נישט each בהמה זאל האבן מנה ופרס, אלע פינף צוזאמען זאלן האבן א מנה ופרס, ובלבד שיהיו מחומשות it should be equally spread out צווישן אלע פינף, אין other words 30 דינר פאר each, אבער ווייניגער פון דעם איז not considered אזוי ווי א האר, ווען א baldy האט א האר אויפן קאפ it's not considered אזוי ווי א האר, יא עס דארף זיין א שיעור וואס מען עפעס קען זען, איך האף קיינער איז נישט באליידיגט. אבער על כל פנים זעהן מיר דא אז די תנא נוצט די לשון כלשהן אפילו ס'איז זייער א קליין, ס'איז דא א certain שיעור הייסט עס נאך אלץ א כלשהו, ס'הייסט נאך אלץ כלשהן אפילו ס'איז זייער ווייניג. אויב אזוי אונזער משנה קען איך אויך זאגן even though די תנא זאגט די לשון כלשהי, איז דא עפעס א שיעור אזוי ווי די אמוראים האבן געזאגט. זאגט רב יוסף התם בדין הוא דלא ליתני, דארטן וואלט נישט געדארפט שטיין די ווערטער כלשהי, ס'וואלט נישט אויסגעפעלט, די תנא וואלט זיך געקענט א עצה געבן אפילו אן די ווערטער. ואיידי די ואיידי דקאמר תנא קמא שיעורא רבה, היות די תנא קמא רב דוסי האט געזאגט א גאר א גרויסע שיעור מנה פרס פאר each one of them, אויב אזוי אמר איהו נמי שיעורא זוטרא האט ער אויך געזאגט א קלענערע שיעור וואס איז אסאך קלענער מנה פרס צווישן אלע פינף. Sorry. Yes. קרי לה כל שהוא, ממילא compared צו די גרויסע שיעור איז considered א כל שהוא. אין אמת אריין דארף זיין א significant שיעור. דא לגבי פינף מאל אזויפיל איז עס considered א כל שהוא. But אין אונזער משנה there's no reason די תנא זאל זאגן די ווארט כל שהוא, נאר טאמער ער מיינט באמת א שיעור כל שהוא וואס איז גאר א קליינע שיעור נישט אזוי ווי די original אמוראים האבן געזאגט. So לאמיר צוזאמנעמען די סוגיא. די גמרא האט געברענגט די אמוראים הזקנים, רב און רב ירמי' בר אבא, אז די לשון קרקע כל שהוא וואס שטייט אין די משנה איז נישט בדווקא. ווילסט מקיים זיין די מתנת שכיב מרע ביי די פאל ווען עס איז געווארן געזונט, פעלט אויס ס'זאל זיין א שיעור פון כדי פרנסתו, און די זעלבע שיעור האט אויך ארבעטן אפילו ביי מטלטלין טאמער קען מען לעבן פון דעם איז עס considered א שיעור. רב זירא האט משבח געווען די זקנים ווייל ס'איז מסתבר אז די שיעור ווענדט זיך based אויף די כוונה פון די שכיב מרע טאמער ער קען לעבן דערפון אדער נישט, so דעמאלס איז נישטא קיין חילוק טאמער ס'איז קרקע צו ס'איז מטלטלין. רב יוסף האט געטענה'ט אז ס'שטימט נישט מיט לשון המשנה, די משנה זאגט קרקע כלשהי מיינט א minimal minimal. אביי האט געענטפערט, עס טרעפן מיר plenty פלעצער ווי דער תנא באנוצט זיך מיט די לשון קרקע און אויך די ווארט כלשהי, און מיט דעם אלעם איז אויך included מטלטלין אין א certain שיעור, אפילו עס שטייט כלשהי איז still א certain amount. זאגט רב יוסף, די צוויי משלים וואס אביי ברענגט איז דארטן דווקא איז געווען א special reason פארוואס די תנא האט גענוצט די לשון even though it's not so exactly וואס מען מיינט. אין אונזער משנה איז no reason צו זאגן אז לשון קרקע כלשהי זאל מיינען נישט פשוט פשט, ממילא דינגט ער זיך. Now וויפיל איז די שיעור כלשהי? איז דא א שמועס אין די פוסקים צו כלשהי מיינט פשוטו כמשמעו, א הארעלע וואלט געווען א כלשהי, אדער ס'איז נאך אלץ דא עפעס א שיעור. ווי קומט ווי איז נוגע די שאלה? לגבי חמץ בפסח. חמץ בפסח איז די שיעור כלשהי. פרעגט די עולם, פרעגט די וועלט, אויב שיעור חמץ איז בכלשהי, וויאזוי איז שייך צו טרינקען וואסער פון א טייך? אלע וואסערן זענען connected. ס'איז שייך ערגעץ אין א פלאץ האט איינער אום פסח אריינגעווארפן א שטיקעלע ברויט אין טייך, א גוי, אבער ס'איז connected צו זיין וואסער, און פסח איז מיר חמץ ווערט נישט בטל, אלעס פון פריער, אלעס פון פאר יום טוב האסטו מבטל געווען, פסח אליינס ביסטו נישט מבטל, אויב אזוי איז עס אסור. פארדעם איז דא פלעצער וואס מענטשן לייגן אוועק אסאך וואסער, פארגעסט מען א זאך, מ'לייגט אוועק, טאמער ס'איז א כלשהי קען עס אויך גיין די וואסער, אבער מ'שעפט די וואסער פארדעם. מ'שעפט די וואסער פאר יום טוב, די וואסער at least וואס מ'גייט טרינקען אדער קאכן מיט, און ממילא האסטו עס מבטל געווען, only פאר food or drink וואס דו גייסט קאכן אדער עסן, אויב אזוי, די שיעור כלשהי איז נאר ביי עסן און טרינקען, נישט ביי נישט ביי נישט ביי איסור בל יראה. אין סקווער פירט מען זיך אזוי, ממילא, אין סקווער פירט מען זיך אזוי, מ'איז זייער שטארק, כ'מיין זיי קאכן עס אויס אפילו, I'm not sure, but על כל פנים זיי שעפן זיכער די וואסער פארדעם. קען נישט? Okay, על כל פנים, so רב עקשטיין איינער פון די בעלזער דיינים פון די גרויסע בעלזער דיינים אין בארא פארק האט געזאגט, טאמער איינער וויל זיך. זיי קאכן די טישטעכער מיט אש. Okay, whatever works for them, I respect them, I'm glad that I have a simpler life. על כל פנים רב עקשטיין האט געזאגט אז טאמער איינער וויל זיך מקבל זיין עפעס א חומרא אויף פסח, דאס איז א proper חומרא וואס זאל מקבל, ס'דא א ערנסטע מקור אין הלכה אז it should be appropriate צו אויסצושעפן די וואסער און אוועקלייגן אין pitchers פאר יום טוב. למעשה די זעלבע וועג ווי יענס העלפט יענע אז מ'איז מפקיר די חמץ וואס קען זיין ליגט אין די וואסער, זאגט Correct, so that's good, that's good till יום טוב. יום טוב אליינס ווען דו שעפסט פרישע וואסער פון די קוואל האסטו נישט מבטל געווען. קען עס נישט געווען אין די וואסער דעמאלס. די וואסער, אויב אזוי האסטו נישט מבטל געווען. אבער די מתרצים זאגן, even though די שיעור חמץ איז בכל שהיא, אבער די כל שהיא אליינס איז אויך דא א שיעור. אונז זעהן מיר אין די גמרא, ס'דא א שיעור פון א חצי משהו, א האלבע, א האלבע משהו. טאמער איז נישטא קיין שיעור, וויאזוי קען זיין א חצי, א חצי פון דעם? טאמער ס'איז א האר, וואס טאמער ס'איז ווייניגער ווי א האר, וואס וואס איז שייך? נאר וואס דען? די די ס'איז עפעס דא א שיעור, אויב אזוי איז פאר דעם איז נישט אסור. ר' שלמה זלמן האט געענטפערט די תירוץ, חוט השני ברענגט ער די חזון איש האט אויך אזוי געענטפערט, על כל פנים, דעמאלס איז יא דא עפעס לכאורה א שיעור. זאגט די גמרא, פשיטא, דאס איז א פשוט'ע זאך, אמר מטלטלי לפלניא, אז ער זאגט זיינע מטלטלין זאלן גיין צו ראובן, איז כל מנא תשמישתא קנה, אלע כלים וואס מען נוצט געבט ער אים אוועק, די exception to the rule גייט זיין, לוים מחיטה ושערה וואס זיי זענען נישט קיין כלים, ממילא that's not given away. ווייל חיטים ושעורים זענען אויך מטלטלין, מען רוקט עס ארום פון איין פלאץ צום צווייטן, but ווען מען זאגט מטלטלין מיינט מען כלים, דאס איז נישט included אין כלים, ממילא די חיטים ושעורים are not included אין די מתנה, just like בהמות are not included, גייען חיטים ושעורים אויך נישט זיין included, די rolls פון סחורה, זיי הייסן אויך נישט קיין כלים, ממילא גייען זיי אויך נישט זיין, אפילו מען רוקט עס ארום גייט עס נישט הייסן קיין מטלטלין. טאמער האט אבער צוגעלייגט ווערטער כל מטלטלי לפלוני, האט צוגעלייגט די ווארט כל, איז אפילו חיטה ושערה, אפילו ווייץ און גערשטן גייען יא זיין included, ואפילו ריחיים עליונה קנה, אפילו די אויבערשטע שטיין פון די מילשטיין גייט מען אויך זיין included. פארוואס? די שטיין איז געמאכט, די מילשטיין איז געמאכט, די bottom איז א base that's stationary, די top one דרייט זיך, דאס איז מער מטלטלין, so ווען דו זאגסט די ווארט כל איז די אויבערשטע שטיין וואס דרייט זיך included אין די מטלטלין, לבד מריחיים התחתונה וואס איז נישט included אין די מטלטלין ווייל ס'רוקט זיך נישט ארום מיט stationary. טאמער האט אבער געזאגט כל דמטלטל, יעדע זאך וואס איז דא אמאל וואס ס'רוקט זיך ארום, אפילו ריחיים התחתונה קנה אז אפילו די bottom אויכעט, ווייל למעשה it's not connected to the ground, מ'רוקט עס נישט, אבער דא ווען די twin movers קומט און רוקט עס ארום ווען ער מופט צו א צווייטע פלאץ, גייט ער מיט זיינע muscles עס קענען אויפהייבן, so ס'איז דא אמאל וואס מ'רוקט עס ארום, ס'איז נישט אריינגעבויט אין די ערד, איז עס ווען ער זאגט כל דמטלטל יעדע זאך וואס רוקט זיך, that's good enough, ס'לוינט זיך צו קומען get free advertisements, איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט, עבדא כמקרקעי דמי או כמטלטלי דמי, וויאזוי גייט מען consider ען א עבד, הייסט ער מטלטלין אדער אזוי ווי קרקע? אמר ליה רב אחא בריה דרב אבהו לרב אשי, תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה, די פ אין די פערדע פרק, דף ס"ח עמוד א' האבן מיר געלערנט, המוכר את העיר, איינער פארקויפט א village, ער האט נישט געזאגט what's included, איז די הלכה וואס האט ער included אין די sale, מכר בתים די הייזער האט ער פארקויפט, שיחין און מערות די reservoirs פון וואסער האט ער פארקויפט, ומרחצאות די מקווה'ס, און בית הבדים דארט ווי מען קוועטשט די זיתים, און בית השלחין די פעלדער וואס מען דארף physically גיין און אנטרינקען די פעלדער. אבל לא את המטלטלין, מטלטלין are not included, ווייל אפילו זיי ליגן אין די שטאט, they're not included as part פון די city. ובזמן שאמר טאמער מ'זאגט איך פארקויף דיך די שטאט היא וכל מה שבתוכה, אפילו היו בה א בהמה או עבדים, during the sale זענען דארט געווען inside, כולן הרי כולן מכורין זענען זיי אלע פארקויפט מיט די שטאט. איז אי אמרת בשלמא כמטלטלי דמי, טאמער דו זאגסט אז א עבד האט א דין אזוי ווי מטלטלין, משום הכי לא מזדבן ברישא, פארשטיי איך פאר דעם אין די ערשטע פאל פון די משנה, ווען ער פארקויפט סתם א שטאט סתם אזוי איז עס נישט included אין די sale, ווייל די צום זעהן מיט די לשון פון די משנה היא וכל מה שבתוכה מיינט נאר די קרקעות נישט די עבדים און מטלטלין. אלא אי אמרת כמקרקעי דמי, אויב דו גייסט זאגן אז א עבד הייסט עס אזוי ווי קרקע, אמאי לא מזדמן, פארוואס זאל נישט זיין included אין די default sale פון די city? Just like די קרקעות זענען פארקויפט, אויב עבד האט א דין אזוי ווי קרקע, דאמאלס וואלט א עבד אויך געדארפט זיין פארקויפט, אויב ס'האט א דין ווי קרקע פארוואס זאל עס נישט זיין included? אלא מאי מוז זיין, א עבד האט א דין אזוי ווי מטלטל. זאגט די גמרא, זאגט רב אשי צוריק, אלא מאי גייסטו מיר זאגן okay, ס'הייסט נישט קיין קרקע א עבד, כמטלטלי דמי, א עבד האט א דין אזוי ווי מטלטלין. אויב אזוי מאי אפילו, זאגסטו א בליצט אפ א גרויסע חידוש, דער קנעכט וואס איז דערמאנט אין די משנה, ווען ער זאגט היא וכל מה שבתוכה, אפילו עבדים זענען included, וואס איז דער חידוש? אויב עבדים, פארוואס זאל זיין א חידוש מער מיט עבדים זענען included אין די שטאט מער פון אנדערע מטלטלין, אויב זיי האבן א דין ווי מטלטלין, וואס איז דער חידוש מיט עבדים מער? אויב עס איז מטלטלין איז עס אזוי ווי any אנדערע מטלטלין. אלא מאי אית לך למימר, וואס גייסטו מוזן זאגן? שאני מטלטלי דנייד ומטלטלי דלא נייד, אפילו they're considered בהמות, אפילו זיי זענען considered מטלטלין, ס'איז נאך אלץ דא א חילוק צווישן מטלטלין וואס קענען זיך רוקן, א בהמה אדער עבדים, צו מטלטלין וואס קענען זיך נישט אליינס רוקן. ס'וואלט געווען א סברא צו זאגן, ווען ער זאגט היא וכל מה שבתוכה מיינט אלע מטלטלין וואס קענען זיך נישט אליינס רוקן, דאס איז included אין די שטאט, אבער בהמה און עבדים וואס קענען גיין אליינס ארויס פון שטאט, זיי זענען נישט בטל צו די שטאט, זיי זענען not included אין די מכירה. ממילא האט די משנה געדארפט זאגן אפילו בהמה און עבדים זענען אויך included, אויב אזוי איז זיכער אז די אנדערע מטלטלין זענען זיכער included אין די sale. So אויב אזוי, אויב דו זאגסט אז ס'מיינט א חילוק צווישן מטלטלין דניידי און מטלטלין דלא ניידי, אפילו תימא כמקרקעי דמי, קען איך זאגן אז א עבד האט א דין אזוי ווי קרקע. איי וועסטו פרעגן א קשיא פארוואס זאל עס נישט זיין included סתם אין די עיר סתם, פארוואס זאל ער נישט פארקויפן די עבדים, שאני מקרקעי דנייד ממקרקעי דלא נייד, אזוי ווי מ'האט געענטפערט ביי מטלטלין קען איך ענטפערן ביי קרקע, אז ס'דא א חילוק צווישן קרקע וואס רוקט זיך ארום צו קרקע וואס רוקט זיך נישט ארום, קרקע וואס רוקט זיך נישט ארום איז די עיר, די שטאט, ס'רוקט זיך נישט אוועק, עבדים וואס רוקט זיך יא ארום זענען נישט considered אין די sale, אבער ווען א מענטש זאגט קרקעותי לפלוני איך געב אוועק מיינע קרקעות, איז אפשר סתם אזוי גייען עבדים זיין included, פארוואס ווייל א עבד האט א דין אזוי ווי קרקע, מצד שני ווען ער גייט זאגן מטלטלים נתונים לפלוני גייען עבדים נישט זיין included. אמר ליה רבינא לרב אשי, תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א הלכה וואס די אמוראים האבן געזאגט אין מסכת פאה, שטייט אין די משנה דארטן, הכותב כל נכסיו לעבדו, ער פארשרייבט אלע זיינע נכסים פאר א קנעכט, ער געבט אים אלעס, אלעס, איז די הלכה יצא בן חורין די עבד גייט ארויס ווייל ער איז אויך included אין די נכסים, ער גייט אליינס ארויס און ער איז קונה אלע אנדערע נכסים. שייר קרקע כלשהי, ער האט איבערגעלאזט א קליינע שטיקל פאר זיך אליינס, ער האט געשריבן חוץ מקרקע כלשהי, לא יצא בן חורין גייט ער נישט ארויס פריי. דאן obviously פארשטייט מען די משנה ווען ער זאגט ואך נעם אן אז די קרקע כלשהי מיינט דער עבד אליינס, ער האט איבערגעקליגט א מהלך דער עבד זאל נישט כאפן אז ער מיינט אים און ער זאל אים צוהעלפן ביזן טויט און שפעטער זאל אלעס גיין צו זיין זון. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט לעולם הוא בן חורין, אלעמאל גייט דער עבד ארויס פריי אפילו אויב דער בעל הבית האט איבערגעלאזט א שטיקעלע קרקע פאר זיך, עד שיאמר ביז ער גייט זאגן, כל נכסי נתונין לפלוני עבדי, חוץ מאחד מריבוא שבהן, חוץ פון איין צען טויזענטסטל. אויף אזא אופן האט ער נישט געזאגט וועלכע שטיקל ער לאזט איבער, נעם איך אן אז מסתמא האט ער געמיינט די עבד, דעמאלס גייט די עבד נישט ארויסגיין פריי. ואמר רב דימי בר יוסף אמר רבי אלעזר, אסור מטלטלין שיור אצל עבד, just like אויב ער לאזט איבער א שטיקעלע קרקע כלשהי, גייט די עבד נישט ארויס פריי ווייל איך זאג מסתמא האט ער אים געמיינט, די זעלבע זאך אויב ער האט איבערגעלאזט מטלטלין כלשהי, גייט די עבד אויך נישט ארויסגיין פריי, but דאס איז דווקא ביי די סארט מכירה ווען ער געבט אוועק. ולא אתי מטלטלין שיור אצל כתובה, ווען ס'קומט צו די כתובה גייט עס נישט ארבעטן. ואמר ליה רבא לרב נחמן מאי טעמא, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן ווען מען געבט אוועק די מטלטלין אדער די עבד, אז צווישן ווען מען געבט עס אוועק במתנה אדער ווען מען געבט עס אוועק פאר די כתובה. ואמר ליה רבא לרב נחמן מאי טעמא, וואס זאל זיין די חילוק, פארוואס לגבי עבד הייסט עס מטלטלין כשיעור, לגבי כתובה הייסט עס נישט קיין שיעור, עבדא מטלטל להו, למעשה עבד קען זיך ארום walk ן, ער קען שפאצירן, ער קען גיין פון איין פלאץ צום צווייטן. און מטלטלי למטלטלי הוי שיור, מטלטלין איז considered א שיור ווען מ'רעדט וועגן אנדערע מטלטלין, לאזט איבער איין מטלטלין גיי איך זאגן אז דאס הייסט איבערגעלאזט. היות די אדון האט איבערגעלאזט מטלטלין גיי איך זאגן מסתמא האט איבערגעלאזט די עבד ווייל ער איז included אין די ווארט מטלטלין. אבער כתובת אשה מקרקע היא. כתובת אשה, די פרוי קען נאר איינמאנען פון קרקע אליינס. און מטלטלין למקרקע לא הוי שיור, און די מטלטלין גיי איך נישט זאגן ס'הייסט א שיור לגבי די דינים פון קרקע, נאר וואס א כתובת אשה מאנט איין דווקא פון קרקעות נישט פון מטלטלין, so אויב בשעת די מאן טיילט אין נכסים פאר זיינע קינדער געט ער פאר די פרוי נאר מטלטלין און זי שווייגט, she accepts it, זי איז נישט מוחה, איז די שתיקה מיינט נישט אז זי האט מוחל געווען אויף די זכותים אין די פון די כתובה און די נכסים פון די מאן, ווייל זי פארלאזט זיך נישט איינצומאנען די כתובה נאר פון קרקע אליינס נישט פון מטלטלין. so ווען ער געבט צו מטלטלין הייסט עס נישט בכלל האט זי עפעס געגעבן, so די שווייגן איז נישט קיין הודאה אז זי האט מוותר געווען אויף די כתובה. so זעה איך פון די תירוץ פון ר' נחמן אז א עבד הייסט לגבי פארשידענע מענטשן פארשידענע הלכות מטלטלין, גיי איך זאגן פון דא קען איך פושט זיין אונזערע שאלה. אמר ליה רב אשי זאגט צו רבינא באמת קען איך דיר זאגן אז א עבד הייסט קרקע, איי רב דימי האט געזאגט מ'האט געמאכט מטלטלין שיור אצל עבד, מיינט נישט אז דאס איז די עבד זאל הייסן אזוי ווי מטלטלין אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט, נאר וואס דען, אנן משום דלאו כרות גיטא מתנינן לה, אונז נעמען ארויס די reason פארוואס ס'ארבעט נישט דא, ווייל ס'דא א שיור אין די שטר, נישט איז ווייל די עבד הייסט נישט אפגעשניטן פון די אלטע בעל הבית, א שטר שחרור דארף זיין אפגעשניטן, א עבד ווערט באפרייט דארף עס זיין completely disconnected צווישן די עבד און די בעל הבית, היות די בעל הבית האט נאך עפעס א זכות אין די שטר, הייסט עס נישט קיין כריתא גמורה, די most famous גזירה שווה איז לה לה מאשה, מען לערנט ארויס די באפרייען פון א עבד פון די געבן א גט פון א פרוי, ביי א פרוי שטייט ספק כריתות, אפגעשניטן, אפגעשניטן מיינט disconnected, completely disconnected, there's no strings attached, די זעלבע זאך דארף אויך זיין ביי די עבד כנעני, אויב אזוי איז נישטא קיין חילוק צווישן טאמער די עבד האט טאמער די בעל הבית האט איבערגעלאזט א קרקע אדער מטלטלין, אויף דעם האט רב דימי געזאגט אז אז אויך מטלטלין הייסט א שיור לגבי די עבד, קען איך נישט ברענגן קיין ראיה פון דא אז א עבד זאל הייסן מטלטלין on that note. Have a wonderful Shabbos and thank you for listening. יעצט האלט מען דף קוף נון עמוד בית, אמר רבא אמר רב נחמן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברוך חנא זכריה עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב רבי שמואל בן רבי שרגא פייוויש עליו השלום, לזכות זיין זיידע רבי מאיר יצחק בן רבי חיה חוה לרפואה שלימה, כמובן מיין מחותן זון הבחור משה בן אברהם חיים לחיים לבעל שמואל, אייבערשטער העלפן די תורה זאל זיין א עילוי נשמתו. so, די גמרא גייט ברענגען פינף פעלער פון מענטשן וואס געבן אוועק נכסים, that they have something in common, אויף ענגליש הייסט עס א common denominator, די something וואס מאכט אלעס האבן עטוואס, עפעס וואס זיי זענען ענליך. so אמר רבא אמר רב נחמן, חמשה, ס'דא פינף מענטשן וואס געבן אוועק מתנות, וואס ס'דא א די דין וואס גייט נישט אן ביי זיי עד שיכתבו כל נכסיהם. די פינף פעלער וואס גייט אן די הלכה אז אויב א מענטש גייט אוועק אלע זיינע נכסים איז דא א certain דין וואס act ביי אלע, און די גמרא גייט אויסרעכענען קודם אלע פינף בקיצור און eventually גייט די גמרא מסביר זיין each באריכות. now די גמרא גייט דא אויסרעכענען פעלער אז מטלטלין הייסן אויכעט א שיור ביי א מתנה, אונז האבן געשמועסט טאמער לאזט זי עפעס טאמער לאזט מען עפעס איבער פון די מתנה איז נישט די הלכה אזוי ווי מען האט אוועק געגעבן אלעס, און ביי טייל זאכן איז מטלטלין אויכט א שיור, ביי טייל זאכן איז נאר קרקע א שיור and only קרקע. so אמר רבא אמר רב נחמן חמשה, ס'דא פינף זאכן עד שיכתבו כל נכסיהם, ואלו הן וואס זענען די פינף, שכיב מרע, עבדו, אשתו, ובניו, און מברחת. מיר זעהן וואס די מברחת איז. so שכיב מרע דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה דף קמ"ו עמוד ב', שכיב מרע אשר כתב כל נכסיו לאחרים, ער האט אוועקגעשריבן אלע זיינע נכסים, ושייר קרקע כלשהי, ער האט איבערגעלאזט, אנטשולדיגט, ער האט איבערגעלאזט אביסל פאר זיך, מתנתו מקיימת גייט די מתנה זיין א full-fledged מתנה אפילו אויב ער גייט חרטה האבן נאכדעם אפילו אויב ער שטייט אויף, it's over, ער האט עס אוועקגעגעבן. לא שייר קרקע כל שהיא, אויב ער האט נישט איבערגעלאזט א קיין שטיקל, איז דעמאלס אויב ער שטייט אויף ער ווערט געזונט איז אין מתנתו קיימת, it's not a hundred percent א final מתנה. דאס איז געווען די ערשטע. number two, עבדו. דתנן, אונז האבן געלערנט אין מסכת פאה, הכותב כל נכסיו לעבדו, ער פארשרייבט אלע זיינע נכסים פאר זיין קנעכט, יצא בן חורין גייט די עבד ארויס פריי, ווייל צוזאמען ווען ער זיך קונה אלע נכסים, איז ער קונה זיך אליינס און ממילא גייט ער ארויס פריי. טאמער וואלט ער נישט ארויסגעגאנגען פריי, וואלט גארנישט אריבערגעגאנגען, ווייל כל מה שקנה עבד קנה רבו. טאמער אבער שייר קרקע כלשהי, טאמער דער בעל הבית האט איבערגעלאזט פאר זיך א קליין שטיקעלע קרקע, לא יצא בן חורין, גייט דער עבד נישט ארויס פריי, ווייל קען זיין ער האט געמיינט אז דער עבד זאל בלייבן די שטיקעלע קרקע, ווייל עבד איז נמשל לקרקעות, he didn't specify, ממילא בלייבט ער א עבד. number three איז אשתו, דאמר רב יהודה אמר שמואל, הכותב כל נכסיו לאשתו פארשרייבט זיין גאנץ פארמעגן צו זיין ווייב, ער געבט עס נישט פאר די קינדער, לא עשאה אלא אפוטרופא האט ער סך הכל געוואלט זי זאל זיין אין טשארדזש און איינטיילן די קינדער און אכטונג געבן יעדער זאל באקומען זיין fair share. בניו, דאס איז number four, דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת פאה, הכותב כל נכסיו לבניו, ער האט אוועקגעשריבן אלע זיינע נכסים פאר זיינע זין, וכתב לאשתו קרקע כלשהי, ער האט אוועקגעגעבן א שטיקעלע קרקע, דאס איז פאר די פרוי, איבדה כתובתה, מיט דעם וואס זי האט געשוויגן און accepted די קרקע אלץ א gift, מיינט דאס אנשטאטס איר כתובה. דער רשב"ם לייגט צו אז די פיר בעצם האט מען שוין געלערנט אדער אין די פרק, אדער איין פרק פריער. און באמת וואלט מען עס נישט געדארפט צוברענגען נאכאמאל, און ממילא איז מען זייער שטארק מקצר. די following two איז די חידושים פון די הלכה וואס דאס, we're gonna focus on that. so מברחת, וואס מיינט מברחת? לאמיר מר מ'וועט זען שפעטער אין די גמרא מער באריכות. מברחת מיינט א פרוי וואס וויל avoid ן איר מאן זאל נישט באקומען, she is escaping it, she is taking it out of the picture, out of the contract, אז די מאן זאל נישט האבן קיין rights אויף דעם צו צו פירות צו איר צו ירש'נען נאכדעם, so זי פארשרייבט עס פאר א צווייטע מענטש, אזוי אז טאמער זי גייט ווערן א אלמנה אדער זי גייט ווערן א גט, גייט צוריק קומען צו איר, זי זי עס קענען צוריק נעמען פון יענעם מענטש, איז צריכה שתכתוב כל נכסיה דארף זי פארשרייבן אלע אירע נכסים. זאגט די גמרא אבער וכולהו ביי די אלע וואס מען האט אויסגערעכנט מטלטלי הוו שיור, ביי די אלע פעלער זענען מטלטלין אויך א האסט איבערגעלאזט עפעס, נישט נאר קרקע, די exception to the rule איז לבר מכתובה חוץ פון די פאל וואס שטייט לגבי כתובה די פערדע פאל, וואס דארטן איז דווקא א קרקע הייסט א שיור נישט קיין מטלטלין, in other words, אויב די מאן פארשרייבט אלע זיינע נכסים פאר זיינע קינדער, ער לאזט איבער א קליינע שטיקעלע קרקע פאר די פרוי, ער האט איבערגעלאזט נאר מטלטלין, הייסט עס אזוי ווי ער איז א, ער געבט, הייסט די זאך אזוי ווי א מתנה אויף אלע נכסים און די פרוי האט פארלוירן איר כתובה, פארוואס טאקע? דאמקרקע תקינו רבנן, חכמים האבן מתקן געווען די חוב פון די כתובה should have a lien only on קרקע, ממטלטלי לא תקינו רבנן אויף מטלטלים נישט, און היות די מאן האט אוועקגעגעבן אלע זיינע נכסים וואס זענען משועבד פאר די כתובה, די פרוי האט געשוויגן she didn't say boo, ממילא גיי איך אננעמען איר שווייגן שתיקה כהודאה, זי האט מוותר געווען און מוחל געווען איר חוב אויף די כתובה. אמימר, אמימר זאגט מטלטלי דכתיבי בכתובה, אויב האט מען גע mention ט אין די actual כתובה האט מען אריינגעשריבן וועלכע מטלטלין מען רעדט וועגן, think about a car, think about a plane, ס'איז מטלטלין, אויב מען האט עס אריינגעשריבן אין די כתובה, ואתנהו בעינייהו, זיי זענען נאך אלץ דא ביי אונז, נאך אלץ אין די רשות פון די בעל, הוה שיור איז עס considered א real שיור. in other words, אויב האט די מאן איבערגעלאזט די מטלטלין אלס א חלק פון די נכסים און ער האט עס געגעבן פאר די קינדער, right, ער האט דאס נישט געגעבן פאר די קינדער, האט זי נישט פארלוירן די כתובה. פארוואס? ווייל זי האט ווייטער א רעכט איינצומאנען די כתובה פון די מטלטלין. אויב אזוי איז כאילו האט איבערגעלאזט קרקע. די אויפטו פון קרקע איז, ס'איז דא available, ס'איז א טייערע זאך, א זאך וואס מ'קען נישט צונעמען. די טייערע חפצים קען מען נאך אלץ איינמאנען, מ'זעט עס בען, אויב אזוי קען מען לייגן די הענט אויף דעם. in other words, יעדע זאך וואס איז ראוי, וואס קען זיין, די גאנצע ראיה אז זי האט מוחל געווען אויף די כתובה איז געווען, היות זי שטייט דארט און זי שווייגט בשעת מען פארשרייבט אלע נכסים וואס זענען געווען משועבד פאר די כתובה איז א סימן זי האט מוחל געווען אויף די כתובה. אבער אויב האט ער איבערגעלאזט עפעס וואס מען קען נאך אלץ איינמאנען די כתובה דעמאלס איז נישטא קיין ראיה פון די שווייגן אז זי האט מוותר געווען, זי focus ט נאך אלץ אויף די זאך וואס איז געבליבן, זי גייט איינמאנען פון דארטן. ס'איז דא א famous הלכה וואס הייסט א כתובה דאורחתא, אז אויב איז פארלוירן געווארן די כתובה, טאר נישט א מאן און א פרוי וואוינען צוזאמען אין די הויז, מען טאר זיך נישט מייחד זיין אפילו אין די הויז, מען שרייבט איבער א עקסטרע כתובה. וואס הייסט א כתובה דאורחתא? אז זי זאל נישט קענען double dip ן, זי זאל נישט קענען נעמען באהאלטן די כתובה, זאגן געב מיך א נייע כתובה, האט זי יעצט צוויי כתובות, קען זי איינמאנען א double portion. שרייבט מען א שטרא דאורחתא, כתובה דאורחתא, וואס זאגט אז דאס איז אנשטאטס די אנדערע כתובה, די אנדערע כתובה איז nullified and cancelled, דאס איז די איינציגסטע כתובה מיט וואס מען גייט קענען איינמאנען. so, פאר די מלחמה איז געווען זייער איינגעפירט זייער א common זאך אז מען האט חתונה געהאט פרייטאג נאכמיטאג, און די סעודה האט מען געגעסן פרייטאג צונאכטס, די רמ"א שרייבט זייער שטארק זייער א הארבע זאך אקעגן דעם, כ'מיין ס'דא אין קראקע ווייסט מען ווי ס'איז לעבן די בית החיים א פלאץ ווי ער האט מוחה געווען מען האט מחלל שבת געווען, און מען האט געהייסן אים stop ן, מען האט נישט גע stop ט, דארט געווען שיכור, למעשה האט האט מען מוחה געווען אין די גאנצע בילדינג, כ'דענק נישט ווער די גדול איז געווען, צו די, כ'דענק נישט ווער ס'איז געווען, כ'מיין כ'מיין די רמ"א אפשר, אפשר כתב סופר, איך בין נישט זיכער, על כל פנים ס'איז געווען זייער א common זאך אז מ'האט חתונה געהאט ערב שבת. now אויב האט זיך געמאכט ביי אזא סארט חתונה אז פרייטאג צו נאכטס האט מען פארלוירן די כתובה, אויב אזוי פרייטאג צו נאכטס, א רעגולער נאכט קען מען שרייבן א נייע כתובה, פרייטאג צו נאכטס קען מען גארנישט שרייבן. וואס איז די עצה? ס'דא א עצה אז מען איז תופס פארשידענע מטלטלין לצורך די כתובה, in other words, די מאן נעמט זיין גאלדענע זייגער, זיין זיין טייערסטע זאכן וואס ער האט, מען איז דאס מייחד פאר די פרוי אלץ די כתובה, און פון דעם גייט זי קענען איינמאנען, און ממילא קענען זיי זיין ווייטער אין די הויז, זי האט א כתובה, און מוצאי שבת וועט מען שוין שרייבן א נייע כתובה דאורחתא, אז אויב די ערשטע איז פארלוירן געווארן זאל דאס זיין אנשטאטס דעם, זאל נישט קענען איינמאנען צוויי מאל. now באמת די עצה ארבעט יעדע נאכט, ס'האט נישט קיין שייכות דווקא מיט די חתונה נאכט, טאמער ס'נישטא קיין כתובה און ס'איז נישטא קיין צייט צו שרייבן, מ'טרעפט זיך, מ'קומט אהיים פון א חתונה שפעט ביינאכט, מ'טרעפט נישט די כתובה, שרייבט מען, נעמט מען א טייערע חפץ, די גאלדענע זייגער צו whatever it should be, וואס איז די value פון די כתובה וואס די מאן דארף געבן, און דאס איז, קענען זיי בלייבן צוזאמען יענע נאכט. איין נאכט אין בערך 20 יאר צוריק האט א בחור אנגערופן זיין ראש ישיבה ר' ראובן ר' שמואל אורבאך און געזאגט אז מ'איז אהיימגעקומען די נאכט פון די חתונה מ'טרעפט נישט די כתובה, וואס טוט מען? זאגט ער, קומט אהער, נישט קיין בחור, דער צווייטער, געווען א תלמיד, געזאגט קום קום אהער צו מיר. ער האט אויפגעוועקט די רעבעצן, עס איז געווען עס איז געווען א ליטווישע חתונה, נישט געווען קיין מצוה טאנץ, נישט געווען אזוי שפעט, אבער על כל פנים, 12 אזייגער מסתמא די רעבעצן איז שוין געשלאפן, ער וועקט אויף די רעבעצן און זאגט אז עס קומט א חתן כלה, מען האט צוגעגרייט מזונות, געמאכט א לחיים, מען האט מקיים געווען כיצד מרקדין, ס'איז דאך א special זאך, און מקיים געווען דארטן ביי זיך אין שטוב, און נאכדעם האט ער אריינגערופן צוויי עדים, מען האט זיך געזעצט שרייבן א כתובה דאורחתא, דער צעטל, ער האט נישט געוואלט דער חתן זאל פארלירן א נאכט, האט ער געשריבן דעמאלטס די כתובה, די כתובה דאורחתא. על כל פנים. so אונז האבן געלערנט אויבן עמוד א', וואס איז included בלשון מטלטלין. יעצט גייט די גמרא זאגן ווען מען נוצט די ווארט נכסים, אלע נכסים, what's included in that? זאגט די גמרא, אמר אמר נכסי לפלוני, ער געבט אוועק די נכסים פאר יעדעם, פאר יענעם מענטש, פאר יענעם פלוני, ער געבט אוועק אלע זיינע נכסים, what's included? so די גמרא גייט אויסרעכענען א זאך פון א גאנצע ליסט פון זאכן, פרעגן איז דאס א נכסים, איז דאס א נכס, considered נכסים אדער נישט, און ברענגען א ראיה פאר יעדע איינס אז ס'איז אויך considered נכסים. so אמר נכסי לפלוני, עבדי איקרו נכסי, הייסט עבדים part פון די נכסים and they would be considered part of the gift וואס ער געבט פאר יענעם. דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת פאה. הכותב כל נכסיו לעבדו, ער פארשרייבט אלע זיינע נכסים פארן קנעכט, יצא בן חורין גייט די עבד ארויס פריי, פארוואס? ווייל די עבד אליינס איז considered א נכס, ער איז included ווען די בעל הבית האט געזאגט די ווארט נכסים, ווען ער זאגט נכסיו, ווען איינער שרייבט נכסיו לחבירו, האט ער אויך באקומען די עבדים. ארעא איקרו נכסי, real estate הייסט נכסי, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, מסכת קידושין, נכסים שיש להן אחריות, דאס איז קרקעות, נקנין בכסף ובשטר ובחזקה. זעסטו אז די משנה כאפט אן נכסים און מען רעדט וועגן קרקעות, זעסטו אז קרקע הייסט נכסים. גלימא איקרו נכסי, א בגד, א coat, whatever it should be, א קלייד הייסט נכסים. דתנן אונז האבן געלערנט אין די המשך צו יענע משנה, ושאין להן אחריות, דאס איז די מטלטלין וואס מען האט נישט קיין אחריות אויף, אין נקנין אלא במשיכה. so דאס איז א connection צו די פריערדיגע משנה. די פריערדיגע משנה האט זיך אנגעהויבן נכסים שיש להן אחריות. יעצט זאג איך ואלו שאין להן אחריות איז as if it says ונכסים שאין להן אחריות, זעסטו אז מטלטלין הייסן אויך נכסים. זוזי איקרו נכסי, געלט, cash הייסט נכסים, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה דארטן, די זעלבע משנה אין קידושין, ושאין להן אחריות, נקנין עם נכסים שיש להן אחריות, בכסף, בשטר ובחזקה. די מטלטלין, די נכסים שאין להן אחריות קענסטו קונה זיין צוזאמען מיט קרקע דורך איינע פון די קניני קרקע, און איינע פון זיי איז קנין אגב. זעסט אז מעות איז אויך included אין דעם, מ'קען קונה זיין קרקע מיט קנין אגב. כי הא, און די גמרא ברענגט א מעשה, דרב פפא הוה ליה תליסר אלפי זוזי, רב פפא האט געהאט 12,000 זוז באהאלטן בי חזאי גאר א ווייטע פלאץ פון בי חזאי. אקנינהו ניהליה לרב שמואל בר אחא האט ער גענומען א שותף רב שמואל בר אחא, רב פפא האט עס אוועקגעגעבן פאר אים אגב אסיפא דביתיה, קנין אגב, האט אים געגעבן א שטיקעלע קרקע מיט דעם האט ער געקענט קונה זיין די געלט, so שמואל האט געהאלטן ביים גיין צו יענע שטאט anyway, האט אים רב פפא מקנה געווען די געלט ער זאל עס אים צוריק ברענגען, פארוואס האט ער עס מקנה געווען? ווייל טאמער נישט וואלט דער מענטש דער נפקד דער וואס האלט די געלט געקענט זאגן איך וויל דיך נישט געבן די שליח די געלט, ווייל טאמער עס וועט פארלוירן ווערן על איך ווערן responsible, על איך דארפן געבן נאכאמאל, האט ער אים געמאכט א בעל הבית, אויב אזוי איינמאל ער געבט עס צו די בעל הבית איז די נפקד off the hook און ממילא האט ער מקיים געווען ער האט עס זיין רואיג עס אים צו געבן. ער האט זיך אזוי געפרייט כי אתא ווען ר' שמואל איז צוריק געקומען, נפק לאפיה איז ער אים אנטקעגן געגאנגען עד טבח ביז די שטאט טבח מרוב שמחה. אבער על כל פנים וואס זעסטו פון דעם? פלאן זעט אויס ער האט מורא געהאט ער גייט נישט צוריק באקומען די געלט, ער האט עס צוריק באקומען, איז געווען געפונען די. וואס איז אנדערש פון שליח לקבלה? שליח לקבלה, א פרוי איז א אנדערע מעשה, א פרוי לערנט נאר שליחות פסוקים אז גט ארבעט דורך שליחות. so ווען זי שיקט אויפצופיקן איז כאילו זי האט עס באקומען. so פארוואס דא? שליח, ווייל אזוי איז די הלכה ביי געלט, ס'איז א special לימוד פון א פסוק ביי גיטין אז שליחות ארבעט א כלי זי אליינס האט עס מקבל געווען. ס'קומט צו געלט דארף עס זיין אין די הענט און ביז אהין איז די שליח responsible, איז די שליח responsible, די נפקד responsible. אבער על כל פנים, די משנה לערנט אונז נכסים שאין להן אחריות נקנין עם נכסים שיש להן אחריות, included אין דעם איז אויך געלט, זעסטו אז געלט הייסט נכסים. שטרי איקרי נכסי, נכסי, ווי זעסטו? דאמר רבה בר רב יצחק, שני שטרות הן. ס'דא צוויי סארט שטרות וואס מ'קען שרייבן אויף א פעלד ווען ס'איז נאכנישט אנגעקומען צו די מקבל, און ביי each of them גייט זיין אנדערע הלכות, ס'גייט זיך ווענדן based אויף די לשון. אמר, אויב די מענטש וואס געט עס אוועק האט געזאגט צו צוויי עדים, זכי בשדה זה, so לאמיר עס לייגן אין slow motion, קודם זיי זוכה אין די פעלד, נאכדעם, דאס הייסט דאך קנין שדה, מ'גייט מאכן א קנין שדה, גייט באקומען די פעלד. Now, as long עס איז א זכות, זכין לאדם שלא לפניו, that's not a problem. מ'קען זוכה זיין א מתנה קען מען accept ן אפילו פון די ווייטנס. Part two פון די שליחות, וכתבו לו את השטר, שרייבסט די שטר אז איך האב געגעבן די פעלד פאר יענעם. So זיי האבן געמאכט די קנין, זיי האבן באקומען די פעלד פאר יענעם, זיי האבן נאכנישט געשריבן די שטר, חוזר בשטר קען ער ארויסבאקן פון די שטר און זאגן ווייסט וואס איך וויל נישט מען זאל עס געבן, געטס אים נישט די שטר, ואינו חוזר בשדה, די קנין האט ער שוין געמאכט אויף די פעלד so פון יענע חלק קען ער נישט ארויסבעקן, so די פעלד איז זיינס, קיין proof documented האט ער נישט, פארוואס זאל א מענטש נישט וועלן דאקיומענטן, וואס איז די סברה פון די נותן מתנה ער זאל נישט וועלן שרייבן א שטר, ווייל ווער געבט אוועק קרקע לעבעדיגעהייט, געווענליך א מענטש וואס איז desperate, ער מאכט א fire sale, ס'האט ארויס קיין rumors אז ער קען נישט דעקן זיין balance אין די באנק, מ'גייט אים נישט trust ן מיט קיין טשעקס, מ'וועט אים נישט בארגן קיין געלט, ער איז shooting himself אין די foot, מ'וועט אים נישט געבן קיין קרעדיט, ממילא שרייבסט נישט קיין documents, געטס אים די פעלד, ס'איז זיין פעלד, איך דינג זיך נישט דערמיט, אבער קיין document וויל איך נישט שרייבן. טאמער אבער האט ער געזאגט זייט זוכה אין די פעלד, על מנת שתכתבו לו את השטר, so he connected the two, ער האט צוגעבינדען זה תלוי בזה, שרייבסט די שטר, געטס אים די מתנה נאר טאמער מ'גייט שרייבן א שטר, אויב אזוי, חוזר קען ארויסבעקן בין בשטר בין בשדה, ווילאנג מ'האט אים נישט געגעבן די פעלד, קען ער נאך ארויסשרייבן סיי פון די actual מתנה, סיי פון די actual שטר, ווייל די צוויי זאכן זענען תלוי איינס אין צווייטן. So דאס זענען צוויי פעלער. רב חייא בר אבין אמר רב הונא נאך א דריטע, שלשה שטרות הן, ס'דא actually דריי דינים ביי פעלדער. תרי, צוויי, הני דאמרן וואס אונז האבן וואס רבה בר יצחק האט געזאגט, אידך די דריטע, אם קדם מוכר, טאמער דער מוכר האט פארט געמאכט די actual קנין פון די פעלד, פארט פארקויפט די פעלד, איז ער געגאנגען וכתב את השטר האט ער געשריבן די document. So א מענטש וואס דארף האבן געלט ער וויל פארקויפן א property, קען זיין ער גייט טרעפן די מענטש מוצאי שבת שפעט ביינאכט ער ווייסט נישט ווער ס'וועט קענען שרייבן א שטר דעמאלס, גרייט ער צו די שטר מכירה ביי זיך אין טאש just in case. Now, סתם אזוי טאר מען נישט שרייבן קיין שטר מוקדם. דא מעג מען יא, but ס'איז נישט קיין פראבלעם דאס צו טון. ווי ווייסט מען ס'איז נישט קיין פראבלעם? כאותו ששנינו, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א משנה דף קס"ז עמוד ב', ממש אזוי צום סוף פון די מסכתא, כותבין שטר למוכר, קנ"א עמוד א', מ'מעג שרייבן א שטר פאר די מוכר און עס צו געבן און שרייבן based on the request of the מוכר and only based אויף די request to the מוכר, ואף על פי שאין לוקח עמו, און ס'איז זייער מעגליך אז למעשה גייט די deal נישט אדורכגיין, איי קען זיין מ'וועט דא עפעס איינמאנען, not a problem, פארוואס נישט? Who is the only one that could lose from this שטר? נאר דער מוכר. ער הייסט עס שרייבן, ער זאגט וואס איז די פראבלעם, אז טאמער מ'וועט פארלירן די שטר גייט מען אוועק נעמען די property, but טאמער ער איז גרייט צו נעמען די risk, איז nothing to lose מעג מען שרייבן די שטר. כיוון שהחזיק זה בקרקע, היות דער לוקח האט געמאכט חזקה אין די קרקע, נקנה שטר האט ער קונה געווען די שטר בכל מקום שהוא און דער מוכר קען מער נישט צוריקהאלטן פון געבן די שטר אדער עס איבערגעבן פאר די לוקח. פארוואס? ווייל ער האט געהאט בכוונה right away ער געט אים די קרקע געט ער אים אויך די שטר. נאר וזו היא די הלכה אז די שטר איז נקנה פאר די לוקח ווען ער מאכט חזקה אין די קרקע איז א משל פון ששנינו אונז האבן געלערנט אין מסכת קידושין אז נכסים שאין להן אחריות נקנין עם נכסים שיש להן אחריות וואס איז די נכסים שיש להן אחריות? די קרקע בכסף בשטר ובחזקה וואס זעהסטו פון דעם? אז שטרות זענען included אין נכסים וואס האבן נישט קיין אחריות זעהסטו אז שטרות הייסט נכסים so טאמער איינער זאגט נכסי לפלוני, כל נכסי לפלוני איז included אלע שטרות, אלע געלטער, אלע papers וואס מענטשן זענען אים שולדיג געלט would be included אין דעם. ס'איז א נארמאלע ביזנעס פון קויפן notes, right? מען קויפט אפ mortgages, ס'איז א ריזיגע industry פון קויפן notes. בהמה איקרי נכסי, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת שקלים. Now די משנה רעדט זיך אינגאנצן נישט וועגן קנינים, אבער המקדיש שטייט אין די משנה המקדיש נכסיו איינער איז מקדיש זיינע נכסים, והיתה בהן בהמה ראויה גבי מזבח, די בהמה איז געווען ראוי מקריב צו זיין אויפן מזבח, וואס טוט מען מיט די בהמות? איז זכרים, היות זיי זענען ראוי פאר קרבן עולה, נעמט מען זיי נישט אליינס אויף די מזבח, נאר ימכרו לצרכי עולה, א מענטש וואס דארף ברענגען א קרבן עולה, ער גייט קויפן די בהמה, און נקבות וואס זענען נישט ראוי פאר א קרבן עולה, ווייל א נקבה קען נישט זיין קיין עולה, ימכרו לצרכי זבחי שלמים גייט מען פארקויפן פאר שלמים, זעסטו אז בהמות are included אין די ווארט נכסים. So איינער וואס איז מקדיש זיין נכסים סתם אזוי without זאגן וואסערע צורך ער וויל עס מקדיש זיין, זאג איך אז ער האט געמיינט לצורך בדק הבית. But די כלל איז, יעדע זאך וואס איז ראוי מקריב צו זיין אפילו האסט עס מקדיש געווען לבדק הבית, גייט עס נישט ארויס מידי זבח לעולם, מען דארף עס אלעמאל שעכטן, מען דארף עס מקריב זיין. די גמרא זאגט דארטן אז דאס איז די שיטה פון רבי אליעזר, ער האלט אז אפילו א בהמה וואס דו קענסט עס actually אליינס מקריב זיין, אויב האסטו עס מקדיש געווען, included אין אלע אנדערע נכסים, גייען זיי פאר בדק הבית, נישט פארן שחיטה אליינס, נישט אליינס מקריב צו זיין פאר די מקדיש אליינס. אויב אזוי גייען מיר עס פארקויפן, מיט די געלט גייט מען קודם נעמען פאר די בדק הבית. But, מען קען נישט אראפנעמען די קדושה פון די בהמה פאר די מזבח, ממילא גייט מען עס פארקויפן לצורך הקרבנות, די זכרים גייט מען פארקויפן פאר קרבן עולות, די נקבות פאר שלמים. נאר בעצם די זכרים זענען ראוי פאר שלמים אויך, א שלמים קען זיין אפילו פון א זכר, אבער היות א עולה באקומט די מזבח מער ווייל ס'איז כולל תקטר, ס'גייט אינגאנצן אויפן מזבח, ממילא די זכרים וואס דו האסט די option קענסטו געבן פאר עולות, די נקבות וואס דו האסט נישט קיין option ס'מוז זיין א שלמים, גייט מען געבן פאר שלמים. אבער וואס איז די יסוד? בהמות הייסן נכסים. עופות איקרי נכסי דתנן אונז האבן געלערנט אין מסכת שקלים, המקדיש נכסיו והיו בהן דברים הראויין על גבי מזבח, מען האט מקדיש געווען זאכן וואס זענען ראוי מקריב צו זיין אויפן מזבח, למשל, יינות קען מען גיסן אויפן מזבח, שמנים קען מען מאכן די קרבן מנחות, ועופות וכו', זעהסטו אז עופות are included אין נכסים. נאר די זאך אז די גמרא ברענגט דא א ראיה פון שקלים, אינגאנצן פון א אנדערע ענין האט נישט קיין שייכות בכלל צו עניני קנינים, איז א גרויסע חידוש, און בעצם דאס איז די פון די יסודות פון די תורה, even though ס'איז separate ענינים לגמרי, אבער תורת השם תמימה די תורה איז גאנץ, און איין סוגיא איז משלים פארן צווייטן, א בקי לערנט א סוגיא, ברענגט ער ראיות פון פארווארפענע פלעצער וואס מ'וואלט קיינמאל נישט איינגעפאלן צו ברענגען אזא סארט connection. So אסאך יארן צוריק האט איינער געשריבן אז אין זיין צוואה אז זיינע קינדער זאלן געבן ער האט עפעס אויפגעצויגן א מיידל, אדער אז א חלק פון די ירושה זאל גיין איר צו קויפן א חתונה קלייד. ס'איז אנגעקומען די צייט איז די מיידל געווען אביסל מער פויגלדיג, זי האט געוואלט א חתונה קלייד אבער נישט קיין צניעות'דיגע חתונה קלייד, זי געוואלט צו זיין אינגאנצן אפן פון דורכזיכטיגע קליידער, און די קינדער were very not comfortable giving money פון די טאטע'ס ירושה פאר אזא סארט קלייד, זענען זיי געגאנגען צו די ירושלימ'ער רבנים, און די רבנים זענען געווען busy אז די די נותן המתנה איז געווען א גרויסע ירא שמים און ס'איז זיכער ער וואלט קיינמאל נישט געוואלט געבן אזא סארט מתנה, און די קינדער האבן געזאגט ס'איז א אומדנא אז די טאטע וואלט עס קיינמאל נישט געטון, ער וואלט קיינמאל נישט געגעבן פאר דעם. געברענגט די שאלה צו די טשעבינער רב, האט דער טשעבינער רב געברענגט א ראיה, עפעס א פלא'דיגע גאונות, ער ברענגט א ראיה פון א משנה מסכת כלים, שטייט דארטן, ס'דא א בגד אחרים, פרק כ"ט משנה ט', דארטן איז פון די כלים וואס מ'האפט יעדע איין אנדערשקייט, נעמען די די 10 פרקים ביי די יארצייט, יא, איין אנדערש, על כל פנים, פרק כ"ט משנה ט', שטייט דארטן אז א בגד אחרים איז טהור, און ס'איז נישט מקבל טומאה. ס'קען נישט מקבל טומאה זיין, די ברטנורא שרייבט ווייל ס'איז בשרו נראה, מ'קען זען די פלייש, אויב אזוי אם כן לא חשוב בכלל בגד, it's not considered א בגד. ער רעדט וועגן קבלת טומאה, גארנישט צו טון וועגן גארנישט אנדערש. א בגד וואס מ'קען דורכזען איז נישט מקבל טומאה, הייסט עס נישט קיין בגד. ניין, די צוואה האט ער געשריבן זאל געבן א בגד פאר די חתונה, היות זי האט געוואלט נישט קיין צניעות'דיגע בגדים, אויב אזוי איז עס נישט בכלל בגדים, אויב אזוי איז מען נישט מחיוב צו באצאלן. Again, ער האט געטראפן א סוגיא אינגאנצן פארווארפן, נישט קיין שייכות אבער וואס וואלט נישט איינגעפאלן בכלל אז א זיבעטע cousin, אן קיין שייכות, אבער גאונות פון א תורה, גאונות פון א גאון וואס קען צוזאמלייגן אזעלכע סארט זאכן. תפילין איקרי נכסי, די תפילין הייסן אויך נכסים, די נעקסטע level גאונות איז רבי דוד שמואל זאל קענען צוזאמלייגן די זאכן, so מיינט נישט אז ס'איז מיין גאונות, strictly רבי דוד שמואל זיין גאונות. נאו, תפילין, נישט כח פאר די קאמפלימענט. תפילין איקרי נכסי, די תפילין הייסן אויך נכסים, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת ערכין. המקדיש נכסיו, איינער וואס איז מקדיש זיינע נכסים, מעלין לו את התפילין, גייט מען ארויס בעיל'ן די תפילין, אין other words מען גייט עס אפשאצן, זיי זענען הקדש, מען דארף עס אויסלייזן, מען גייט עס evaluate ן, די געלט גייט מען לייגן דארטן towards די הקדש, אבער ער דארף אויסלייזן די תפילין, זעסטו, ער האט געזאגט נכסים, די תפילין were included, זעסטו אז תפילין איז considered part פון די נכסים. איבעיא להו. אבער ס'יא, ס'איז א הייליגע זאך, ס'איז הקדש, ס'איז מצוות. ס'איז נישט הקדש, ס'איז מצוות, so. מצוות לאו ליהנות ניתנו, ס'איז נישט included. אדער ברענגן א ראיה, קוק אויף די נעקסטע, איבעיא להו. ספר תורה מאי, וואס איז דער, איז ספר תורה included אין נכסים אדער נישט? נאר די צדדי הספק איז דער רשב"ם מסביר, די ספק איז גיי איך צוגלייכן א ספר תורה צו תפילין אדער נישט? צו זאג איך אז just like תפילין איז considered נכסים, even though מ'נוצט עס פאר א מצוה, אזוי ווי רב שיע האט דא געטענה'ט, ס'איז אוודאי ס'איז א חלק פון די נכסים, וואס גייט מיך אן אז ס'איז א מצוה? אויב אזוי איז א ספר תורה included as well. אדער קען זיין דווקא תפילין הייסט נכסים ווייל תפילין למעשה you put it on your body, ס'איז א personal use דו טוסט עס אן, אויב אזוי הייסט עס מער א נכס ווי א צווייטע זאך א ספר תורה וואס ליגט אין בית מדרש זאגסט כולו מצוה גארנישט פאר זיך גארנישט פאר your body no connection to your body, קען זיין ס'איז נישט included אין נכסים. אה, קען עס פארקויפן אבער that shouldn't make it considered א נכס. צי זאג איך, כיוון דלא מזדבן, מען טאר עס נישט פארקויפן, דאזיל לזביניה, סתם אזוי טאר מען נישט פארקויפן קיין ספר תורה, אויב אזוי לאו נכסה הוא הייסט עס נישט קיין נכס, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דמזדבן ס'דא אמאל וואס מען מעג יא, ווי אזוי? ללמוד תורה ולישא אישה, די משנה זאגט אין מסכת מגילה, אין מוכרין ספר תורה, נאר טאמער מען דארף האבן די געלט, ללמוד תורה ולישא אישה, כדי ער זאל קענען זיך אויסהאלטן בשעת ער לערנט תורה, אדער ער זאל קענען חתונה האבן. so ס'איז דא א וועג ווי אזוי מען מעג עס יא פארקויפן, אויב אזוי נכסה הוא מעג מען יא, איז א נכס, איז considered א נכס, גמרא תיקו מען בלייבט ביי די שאלה, כ'האב נישט קיין תירוץ, און ממילא גייט מען אזוי ווי any דין ממון המוציא מחבירו עליו הראיה, ס'ליגט ביי די מוחזק, און ביז אהין האט מען גארנישט קענען טון דערמיט, on that note לאמיר דערמאנען ר' שמחה, שמחה איז די גייט ר' פאר די מצוה stop ן די record.